Oi, oi. E tia kid a ikal ta er a klou el business el kumes er ngii a business er a mask. Aika kid el mask el ng di berriid er a ikal stoa ng kuk rokui, e kmal betok el kakerous el bedengel, ka mesa tia el, Kuk mla mo saod er ngii el ng mla me, ng tela el tausen, me te ngar er ngii a rechad el mla mekedong, me ng melekoi er a rechad er a Ministry er a Health el merous aika el mask. Uaisei, oi. Aika kirir el kmal mesterir a rebuik me te mo er a tkul a rael e merous er a mlai me a rechad el mera el obliil e ng kede kmal mera el ousbech. Me a da kmal ungil sils er a mer kid a rechad er a Belau e mera tirke el mlo sebechir el mo dmak er chelechang e di mera er ngii a diak lungil sils. Le ng tia el rakt el mla soiseb er a Belau e a domes er ngii ng di meloseb, ng di mera el mong. Me kede mla mo cheldecheduch er a ngar er a euid el dart el chad, kumdasu as of today, el sils. E mera el ikel lolekoi a president a mera el uaseng, ng mla ikal kar el dolai a mla rullii tia el, me ng sebechel di mo kora tereter. Ng di ng kmal mla mo betok me sebechel el kuk uchul e ng mo kodeterir a rechad el tir a kuk ngar er ngii a secher el ngar tir. Le ika to, tia el secher er a tia el virus a ngar er a omerkoled el mei, mera el meringel, mera el kengaol. Me ng kired el uldesuel, ng di tia kid a locha mo nguu a ikel chelsel a tia el cheldecheduch er chelecha el tutau el dengar er ngii, a kmal mo nguu a klou el temed, me kulengit el uasei te di bo er a bebil er a meklou a ultutelel el chais el ngar er a beluad e de bo er tiang kung. Me ng kede locha medengei el uasei ng ngar er ngii a sel llach el bla lsain er ngii a president el mo llach el chad er a Olbiil er a Kelulau el rirellii, sel kirel a hospital el mo oileakl el mo ua teletelel a siobai. Belau National Health, Belau National Hospital Authority. Uaisei. Me ng ta er a kumes er ngii, ng ta er a beches el uldasu e beches el tekoi el mo uchul e ng mo er ngii a beches el hospital e mo mekedmokl e mo ngodech a teletelel a orretel el diak el ua tia el ngar er ngii er chelechang. Me ng klou a ultutelel el tekoi le ng dirrek el chimo a tekoi el dulurrenges er ngii el ngka el mlo merek el president el melekoi er ngii. Me ngka el beches el president me ng dirrek el mla melekoi er ngii, e finally ng mocha oureor. Me ng tia kid a uchelel. E tiang a sel domes er ngii e mudelong e ng ngar er a eru el rak el tekoi ngii a mocha, ng sebeched el uasei mocha omuchel a hospital construction, hopefully, oi. Kirel mo er a keikak er ngii, tia el mo di kirel mereched el ng tia el dengar er ngii er chelechang a mla ochotii tia el klou el secher me a rakt a mla ochotii el uasei tia el hospital er kid a kmal diak el sebechel. Ng dirrek el soak a doreng a sulir a kuk delegates, a rechad er a House of Delegates. Le tia el llach a dirrek el tir a kuk ulureor er ngii. E ngike el mle chairperson er tia kid el llach, ngike el delegate er a Irrai, Vicky Kanai. E a uchul a kora kmal mlo medengelii tia el llach, te uleker me ak mlo er a hearing er ngii. Me ak dirrek el kora kmal mlo ungil a renguk el kuk mengedecheduch er tir el kirel tia el llach el mo medengelii. Me tir a dirrek el kmal rirenges a kuk tekingir a rechad er a beluu el kirel tia el llach. Me ak di shout out el kuk oureng a sulir a rechad er a House of Delegates, Speaker Anastacio, me a Delegate Kanai, me a rokui el House of Delegates kirel tia el llach. Irene, kau me a Ngirmang, aika kot el ungil llach. Ungil a moktek er ngii. Ng di ua tia el health insurance program er kid el sel dum ng iasui sel debo er a hospital, se mle moktek er ngii el health insurance a mo sebechel subsidize er tia el hospital er kid, me ng mo sebechir el equip er ngii er a mera el ungil dongu. Sel mle intent er sei kid el llach a mle uaisei. Engdi aika el mla mo merek el rak e te mle change er ngii a ldum tia di uaisei el hospital. E kid a medengei el kmo se a constitution er Belau a ukeruul a kirel subsidized. El government a olengeseu er ngii. E le sel kumes er sel te meleakl er sei kid el public health me a administration er a hospital, se kmal ungil. Me ng kired el mo kldmokl el kirel, ng di mo ua tia el dengki me a PPUC me a PNCC. PNCC a bla el subsidize er ngii el mo, eventually. Ng di ng mo klou a politics er a chelsel a ldu me kede pay a higher cost er a telecommunication. Oh, I see. E ng di ke mla dulii sel NHI, tia el National Health Insurance el dirrek el kuk doureng a sulel a mle former President Johnson Toribiong, se er a bo llach. Chelechang e ngike el kuk chairman er a tia kid el National Insurance el kuk omtechei er a private sector, a Doctor Yano. Me ng ak kmal betok a bla ksuub er ngii e Mudelong el sei kid el insurance a kmal klou er ngii a private sector a contribute. A oumesingd er sel fund el ngar er ngii er kid a private sector. Me ng ak dirrek el kora nguu sei kid e mo oba tia el lulekoi er ngii a Doctor Robert e Ngirmang. Aike el clinics el kirel a preventive care. Aike kmal ungil a moktek er ngii le ng uai a lebo lolengeseu. Le sel rullii tia kid el National Insurance el kmal mo chebuul, a dirrek el ika kid el mo klou el secher el te ngar er a referral. E a oumesingd er a referral a diak el sebeched el di continue el di subsidize. E kede mo chebuul, e lak a di de kired el bai invest er a preventive care. I see. Oi, me ng uchei er a rechad a bo el serious e bo el referral, e ng klou, kmal klou a cost er a referral. Oi, Irene, a ldu me sel NHI a mle uaisei, ng lacking a equipment er tia el hospital. Ng mle moktek er ngii a mo sebechel el mo uchul e te mechar a equipment, me aika kid el private clinic a sebechir el ngar er tia el kid e mo ousbech er tia el facility. El ua ika el bebil er a beluu er a beluulechad el obong e ng kuk ngar er ngii a rungerachel er a provide a facility er a equipment, e ngar er ngii a retoktang el meliuekl er aike kid el facility el sel bo lsebechir e te ngoititerir el mo er aikei. Le te equipped. Le ng diak a ududed el sebechir tirka el clinic el mo er aika el expensive el equipment. Ngii di le kede bes a lsekum ng ngar er ngii a equipment el expensive el ngar er a hospital, e diak a rechad el tir a meduch el mengitituuk e maintain. E sei a kuk mo ta er a, me se, me a kired el mesaod aika el rokui el dmak. Di kumes er ngii, ak telkib el kora ng ungil a uldesuek el kirel e kuk uasei a kumes er tiang, le te kmal betok a rengeleked er chelecha el toktang. E le ngar er ngii tirka el mla er a Cuba el mei, e de kuk uasei ng di ngar er ngii a ngar er sei, me a ngar er ngii a ngar er a Taiwan, me a ngar er ngii a mla tuobed. Tia kirel organize el mo ungil le ng kumes tia e te ngeasek el mera el mei. Ng ungil bo el uaisei kid el kirir el mo meduch er a kakerous el technology er a hospital, le ng kmal advance. E ungil le ngar er ngii a sel Shin Kong Hospital er a Taiwan, kumes tia e te kmal olengeseu er kid er a betok. Ua chelecha el taem e te ngar er a Belau. Ngar er ngii a nurse me a doctor ngar er a Belau. Me ng sei kid a dirrek el kmal klou a ultutelel a sel udoud el, sel omeluch er ngii, e lak domes er a ua a PPUC, e kmal klou a problem er ngii. Me a ko se sei kid el uasei ng locha sebechel el rullii, mo kombalii el sebechir a rechad el invest er ngii, me a stocks er ngii. Sei kid. Me a ua tia el hospital er a Taiwan el mo part owner, me a government er kid el mo part owner. O, e sebechir el rullii a llach el uasei te di chad er a Belau. O, e merekong e de rullii el uasei, e ng di ng kired el mo medengei el uasei a government a kirir el subsidize er ngii. A tekoi er a health er kid, me a tekoi er a ua a ralm, me a dengki, a kired el, kede rullii a klud el uasei, sel annual el budget er kid e kede allocate a certain amount el mo me ng clear. Me ng diak de kaumondai er ngii el all the time el ua tia el tekoi er a ralm me a dengki er chelecha el taem. A uchul me ng important, klou a ultutelel a public private partnership. Le ng diak el sebechel di kuk private, me a lechub e kuk di el public. Ng kired el dmak el oureor. Le ng mera el tekoi, ng di blechoel ngar er ngii tirke el kuk mo chebuul el diak el sebechir ika, me a government a kirel kuk subsidize aikei, me a bo el owner er aikang el ureor, e ng dirrek el ungil. Ngii di ruul a llach el uasei te kuk di chad er a Belau el ngar er a private, tirkei a sebechir el invest. Ng di chelecha el taem e Ngirmang, kau me a Irene, a Siabal, a President Whipps a mla ouchais el kmo Siabal a mo obmeskid, mo donate er a CT scan me a MRI. Ng mla mo kirir el, ng mla mo kirir el send er a rengeleked el mo mesuub aika me a lemei aika ng sebechir el operate. I see, yeah. Kede omes er a PNCC tia el telecommunication. Ng mla mo kirel a ministry er a MPII el send er a rechad el mo er a skuul el mo er a telecommunication, le tirke a regulate er tia el telecommunication service er Belau, me ng mo sebechel el ngar er ngii a expertise er kid el. Kid er tia ng di tmuu a ta er a chad el mle convince er kid e kede soiseb er a uaia el chemoit a ngar er a 3 million me a derengel ng 1 million. E diak el bo le eim el rak e ng kuk tmuu a beluu er a Merikel el kmo, kemiu a ta el sebechir el ousbech er tia el mekngit me de kuk mo a change er ngii. E mla already a tela el ta el million. E mla already a ngar er a 1 million. Oh, I see. Diak, a kumdasu e tia kid a ng teletelel a ureor el kid el omes er ngii le ng a lak e a beluulechad a merael, choitid. E kid a ta er a kmal ungil kuk techelled er chelechang, sel melangeseu er aika el tirka el sechelid el beluu. A uaia training er a hospital, me a training er a technology er a hospital, me aikang a kmal willing el kmal guarantee a government er a Taiwan, me a government er a Australia, me a government er a Merikel, me a government er a Siabal, a sel aika sebechel el ngar er a 6 months training, 1 year, 2 years, le ng te kmal ngosukid, even a government er a Huriping me sebechel ngosukid er aika el dirrek er a ikel university er tir. Oi, kmal practical. Oi, oi. Te ngoi aika el mo me se sebechem el ngar er ngii a buik a Huriping el kmal ki bla mkaudengei e di mla mo dibus. Ng ngar er ngii a tedei el buik el bla kulekoi er a scholarship me te kongei el mesterir a full scholarship me a Philippines. Ng di 3,000 er a year. Oh, I see. Ng di mle change a mind er tir e mo join a military. Oh. Le ngka el buik a Huriping a kmo sei. Ng sebechel el ngar er ngii a ikel 6 months, me a 1 year, me a 2 years, me a 4 years. I see. Training me a college, sel omtobed e ng sebechem el maybe a board er tia kid el mixer, me tia el ngar er a chelsel a laptop, me aika computers. Me kom di mo cycle, aika kid el kora solution el olab, e kom important, me di kemiu el ngar tia el mo. A dirrek el ta er a ungil kuk rolel a siobai er a chelsel a beluu er a Belau, a bo el ngar er ngii aika kid el te mo meruul er tia el chelsel Belau. Ngar er ngii a ikel tekoi, bai rellii aika kid el kedelal a training el kuk ngar er ngii er a Belau. Rengeleked a, diak di el ngeleked, ng a rechad el mla retire, me a lsekum kuk sorir el mesuub, el bo er ngii aika kid el training er a technology el kuk kmal di mechanical me a technology er a chelsel Belau el mesisiich. El a le kuk te bo er a chimo er a tekoi el kmal ungil chais el beches el aika el change, aika el mengodech a kmal klou a ultutelel. Aika el beluu a kmal kired el ngodech. Ak blechoel di melekoi el uase tia el Surangel Revolution, ngka el buik a mla mechereuii tia el beluu, ng change a betok, especially a government a mla mridii el rokir e chelechang e menguderengei, me ng dirrek el betok a mondai er ngii. Ng di, a kumes a chimo er a tekoi, kmal kekerei el tekoi el mla dubech, ng di kmal klou a ultutelel. Se kumes er a PPLA board, e ng mla reorganize. Me chelechang a ngar er ngii a beches el Antonio Bells el Sili el mla soiseb el mo chairman, me a ngike el ta el Anastasio, me a Harry Besebes a kumdasu el mla approve er ngii a Senate. Me chelechang te mo meterir tirke el ngar er ngii. E tia kid a chimo er a tekoi el mla dubech el kmal ngar er ngii a sel family er a Tim Olkeriil, me a Tres Olkeriil, ngar er ngii a blirir er a chelsel a Koror Elementary. E merekong e ng ko sel taem er a kebliil er a Meriang er a loterul er a tia kid el chutem er a include er a hospital me a telkib er a kurand, se mle ngar er a 3 million, e te ulteruul a government a milecherar. E ngike el Tim Olkeriil a Baules a mle merreder er a Meriang, e kongei el oterul sel chutem, sei kid el chutem. Me se er a bo lemerek, e tia ngar er a chelsel a skuul. Me a Noria Mondai me a mle minister el Billy Kuartei er a education a mlo oldik er tir. Mlo oldik er tir e merekong e mo omolt el uaseng, tirka mla mecherar. Me sei ki mlo er a kort er ngii. Ak medengelii. Ngii me ng sei mlo er a kort me ng mle win a Timothy. O, ak kmal medengelii, e kulmtechei er ngii. Sel taem ngike el obekuk a mla, te mla kat a ochil, ngar er a wheelchair mo. E mo me a Jasa me a mlo mekngit a rengul er ngii. Me a bechil me aike ki mlo er sei, ak di, ak mle, ak ulengit er a Jasa se kau omes er tia el kmal meringel. Ngka a mla mecherar tia er a uchei. E le te mechal di ngar er ngii a government. Me ng mlo mesisiich. Ta er a ikel kmal me clean cut a Jasa a kmal, ngka el Jeff Petty. Mle win. E te mo start el oltobed er tir. E diak lotebedii a kort a diak lotebedii a city. tia el CT, certificate of title, a ko el tilobed er a el mla tuobed er a uriul er a 31 el rak. Ia, ia. El mo kloklir. Ng ikel, e ng kmal meringel, se kmal meringel el dengchokl. E ngar er a sei a skuul e te, me ng Tia el ngar er ngii a skuul er a Meyuns? A Koror Elementary. O, Koror, o, tia el bita er a kiliei er ngii. O, o. Me chelechang ngka el Antonio Bells a Miss, el mlo, so chairman, e te mlo look into it, te mlo otobed a record. E me review el mo el mong, e merekong e issue er a certificate er a uchul. A lungil. Me chelechang tirke el mla mo sebechir el ousbech er sel chetemir, e mengedmokl er a blirir, le ng dirrek el mla mo mechut el blai. Mla mo clear, e mla mo sebechir el kuk chad, e sebechir el oterul er a government. O me a lechub a government a exchange e mesterir a chutem, sebechir el mo er a, ng di ng ikel tekoi. Me a sa dirk Kembol ungil a rengul e Ngirmang. O, kmal, kmal. Sechal a rengelekir. O, ngii el, me a sa ngak a tres a kmal ungil a rengul, kmal meringel, tia aki mlo tela me aki mo er tirka el mo er a president, di diak el sebechel el mengedmokl. E finally mla mengedmokl. O te mereng a saul. E merekong e chelechang dirk mesa a dirrek el certificate er a chutem el tilobed tia el ngar er ngii a hospital. Se dirrek el se, e government a milecherar er a Olngebang, te telungalek er a Olngebang. E merekong me ng mla er ngii a kerrekeriil er ngii, te mlo tuliak a eminent domain e ng di mlo te negotiate. E sel chutem er a Olngebang a ngar er a 13,000 square meter. Ng di se klou el chutem, se altogether ngar er a 56,000 square meter sel. Me ng tuobed a tirke el mes er a certificate of title me a tuobed. Ng di chelechang a ochotii a sel ngar er ngii a kebliil er a TK er a Meyuns, e mle win er a part er sei. Ng di dimlak el sebechir el tukur e oterekeklii. Me chelecha a chad er a llach er tir a kebliil er a TK a melekoi el uasei sel ngar er ngii a Kalau, sel Kalau gym, sel ngar er ngii. O. Ng di dirkak el mo terrekokl. Me a kumes sel certificate of title, e ng uasei tia klalo a government er chelechang, e ng di kirel accommodate er sel interest er a TK clan. Uaisei. E ng di kirir el dirk mo metuk, e mo terrekokl el uasei ng keskelel sei. O, ia, ia. Ngirmang, se telkib el medengelii el kmo er sel cheldecheduch, sel chutem el ousbech er ngii a Kalau gym. Le te ngiluu sel lease, e a uriul e ng win er ngii a TK, el Ngirakebou Roman Bedor a omtechei er ngii. Me a ldu me ng mlo sebechir el continue sei a former President Nakamura a mle uchul e ng mlo sebechel a Pastor Hubert el mengedecheduch er tir, me a Ngirakebou Roman Bedor a omtechei a TK, me kuk te lmuut el extend sei kid el lease er a Kalau gym el ousbech er sei. Uaisei. Le se nguu sel chutem el mei er eou. Ng diak el bo lengasech er bang. E a sel momes er sel chutem e te melekoi el kmo ng me nguu tia el blil a Doctor Robert me a Schotz. E ng di ke ngar er ngii a lease agreement er ngii el obengkek a Koror State. Le te mle recognize a ikel mo er a Koror State. A ldu me ng ngar er ngii a lease agreement er a Schotz el obengkel a Koror State me a Doctor Emais Robert. Me a lsekum ng dirkak el mekedmokl a babier, all they need to do, a PPL a release el mo er a Koror State. Ak kora orrenges er kemiu el rubak e tia kora kmal cheliseksik, te mdiak me kuk domerrous el uasei a hospital el bo er a ngodech el basio. Ng diak, ngar er ngii a diak el sain mal. Ng diak, ng diak uaisei, oi, ng diak uaisei. Ng diak sei kid el interest a di kulekoi er ngii a kmo sei, el tia el, tiang, o, tia mondai er a chutem, a tekoi er a chutem er a Belau. E dirkak a government er a Belau me a leaders er a Belau, dirkak loterekeklii a ikel uasei ng policy el kirel a usbechel a chutem. Uaisei. Me ak lmuut el mo meleklii e kmesii el uasei ng mla mo kirel mekedmokl a usbechel a chutem er a diak di le kid el lease a government me a public er aika er a national government me a state me ngii el rokui el mo lmuut er a lease er a chutem. O, oi. Me ng kirel mekedmokl er a foreigners me a local, e ng diak el sebeched el melemolem el uaisei. Kmal merang. Le ng diak el sebechel a siobai el mekedmokl, me ng diak el sebechel a ungil delengchokl el mekedmokl, me a beluu el mekedmokl, oi. Me tia el, kom mesa uchul me sel debo er a rua Singapore mo mesa rengud. Ng tuk a land policy er tir me a teletelel a usbechel a chutem. Uaisei. Me a beluu a delodau, e meloseb el mera el mo ungil beluu, me mesisiich. Ak kmal obengkem er tia el Ngirmang le tia a kumdasu e ng number one. Tia number one problem. Mekmokl a chutem, e a development a kede di mengitakl el kuk er tia el tekoi el sustainability, e ng di ng kirel mekedmokl a chutem. E aika el state government a mla ngmai aika el chutem el mo er a land authority er tir, e te kuk ileakl el di tir el dokurits el chad, e di tir el olab aika el chutem el lease el mo er a rengelekir me a rebebil er tir me a sechelirir el olab el oumakit el mo er a foreigners el mo lease aika el chutem, me a keburs er a ua Oreor me a ua Irrai a bla lease el mo er a rechad, e stuck, e diak dousbech. E mla tomall a betok el llach, e kid a melemolem el tolerate aika. Uaisei. Me a tia el chais a dirrek el kuk omeklatk er ngak el ng mle ta el mdelii tiang. A lak a national plan, e ng kmal ungil a urerir tirke el chad er a Palaris el meruul a map er aika el chutem. Me kede medengei el uase ngera el chutem a ungil sers, ngera el chutem a ungil ngerang. Ng di lak a national plan e tia el molekoi er ngii a kmal meringel. Ng diak, se mo ngera usbechel aika el chutem. Again, ak kmal di olengit er a se, bo lsebechir tirka el mengetekled er chelecha el dengar er a klou el chelebuul. E kede mla mo realize aike el meringel er kid. Me a meringel er a klengar er kid er a betok el tekoi. Me ng kmal a chutem a kmal basic. A chutem a delal a beluu. A ulkede uase, a chutem a delad. Uaisei. Kid a rechad er a Belau, oi. Me a uchul me a irechar e ng dimlak a chutem, me ng dimlak a individual ownership er a chutem. A chutem a klalo er a. E a rebek el chad a mengedmokl. A mengedmokl, oi. Uaisei. E a rechad a bo lousbech e tomei. Uaisei. E a uchei er a debo e, a Irene, tia el klou el tekoi er a COVID e merekong e debo er a tang. Ng ngar er ngii a, kom medengei e mudelong el uase tia el mlo merek el Sunday e a makit er a Merikel er a stocks a di debet. El di a Monday, Tuesday. Di ak mla mo sirabe er ngii me tirka el chedad el oungerachel er a ududed aika el investment er kid. E tia kid ng, te uase ng dirrek el ngar er a 4 el mo er a 6%. Of course, aike el investment er kid el ngar er a Merikel, aike el uase, aike el blil, ng kakerous el portfolios, me a lechub e ng kakerous. Diversified. Oi, sei, ng ngar er ngii aike el ngar er aika el stocks, e ng ngar er ngii a ngar er a government bond, betok el bedengel e. Ng di tia kid a, ak kumes er ngii me ak mla oker, e mo metik er tia kid el uase aike el investment er kid a leko ng kmal mlo ungil merael. A uchei er tia kid el kede mla ngmasech e mudelong el mo 200, 320 million, el lmuut el ngmasech el hit er a 350 million. Ng di tia kid el mle hit er kid, ng diak dodengei el uase ng mak, kulengit er tir el uase kabeskak, aike kid el uchul el uase ng tela se ririid. I remember a okerdeus a ngar tiang di, ngke mle mention a 300,000 a lau. 300,000 a physician e ngar er a 100. O, o. Me sei kid el chang a, me ng tiang a ungil chais. E aika el tekoi ak ngilai er a Ministry of Finance. Uaisei, me a ungil. O, el uase ng telkib el ungil a sel iker kid me ng, me a uchul me ng, e dirrek el me ng belkul a se ng ngar er ngii a ududed el over a 300 million. E se er a lomuchel a COVID, e kede kora mlo down el mo 298. Uaisei, kede mla mlo er eou, me chelechang, aika mera el ungil chais. Ungil chais, me chelechang tia kid a kuk senged er ngii el uase kede mla melekoi, el a kede lmuut el melekoi el uase, el chelecha el uaisei a chelebuul, tia el ngar er ngii er chelecha el mla, ng diak medengei a telkib er tiang. O, e tia, ouchais er kau, lsekum a makit er a Merikel e ke medengei, lsekum ng crash, e ng sebeched el di oridii a tedobech er ngii. Me ng sei kid a uase, ng diak me kulengit er tia el uase, ng diak mnguu a 200 el miliol er tiang. Bo lemedechel a 250 miliol, e mnguu el mer tiang e bingii el mo er aika el usbeched er chelechang, at least chelechang el mo lmuut er a September 30. Tia el ungil el uldasu. Ngka kid el president a mla ouchais el kmo ng mla mo diak el sebeched el lmuut el melai a loan er a ADB. Uaisei. E kmo tia kid a last resort. Ngka a chad er a udoud. Ng dirkak a udoud el soiseb er, beches el revenue el me soiseb er a omesengelel a government er a Belau. Ng di sel digital residency tilobed a news er ngii. Ng ngar er ngii a 250,000 el chad el ngar er a waiting list el sorir el apply. O, oi. E dirk merael el mo er bab. O, e me ng diak dodengei el kmo sei. Kede lmuut el outekangel e chelecha tia el COVID a uchul me ng mla mo somam el broke e mengesimer. Uaisei. Ng mla mo diak a udoud er a chelsel a beluu, me a chelebuul a mla mo klou. Ak dirrek el kmal diak el chetik tia el uldesuel a Ngirmang, kmal ungil el uldasu. Ak di olengit er sel mulekoi er ngii a Ngirmang el uase tirka el meruul a llach a kirir el rullii sel distribution plan. I see. Le lak e ng kuk me, kuk mo mekesakl e metemall er a. Tia kid a dodengelii, tia a domedakt er ngii. Kid tia el omes a WIOA el mla mesiksik, me kede mla aika, me tia el CROSS Act el dirrek, me dolengit, ng kirel mo er ngii a hearing er ngii, e bo bingii aikang. E mo llach, sel omii e mo llach. Aika, ng di ngar er a milkolk el mei el tuo dimlak dodengei tuo. Sei kid. Ng sebeched el nguu el mo er a, O, kede bo. Okay, ungil tutau, kolek ngar er a er. Oi, me a ungil tutau Mudelong, kau me a Ngirmang me a Irene. Me ka me de bo er tia kid el llach. Ak ulurrenges e kom mesaod er aika el chutem er a kabelment el, aika el tebir a rechad el bla letuu a kabelment er a chelsel. Ngirmang, ka chad er a llach. Tia kid a llach el mesaod er a ilechang. Article 13, sel general provision er a section 7. Because the national government shall have the power to take the property of the public use upon the payment just compensation. A national government a ngar er ngii a klisichel el nguu a chetemel a ta el chad el for the public use. Dirrek el exercise a osisiu el klisiich el mo er a, I mean, a state government. El a ngak e Ngirmang a ta er a chad er a Belau, tia kmal orrenges er tiang. Ngak a sei a temel a EPSECO te mle el dimlak a agreement el meruul, e a kabelment a exercise tia kid el klisiich, e tmuu er a chetemel a demak el mekedechor aike el housing er a chelsel el rokui. E er a chelsel, ng dirkak a even 1 cent el nguu a kabelment me a lechub e te mla mei a deal el omengkek e ngak a own aika el klalo. Ng ta er a solution el chelebangel er ngii, el kabelment a dirrek el kirel omes, di kid a, er a chelsel a kmal chebuul. Aika kid el issue kid el kmal mo mechei e kabelment kid tia el mechesang el osiik a udoud. Me aika el chelebangel el mla er ngii a taem, sel temel a Tommy, e te di losiik a rokui el ngar er ngii a blsir er a kabelment, a me a invoice el mo finance, e ng menga udoud. Tia kid el mei er chelechang, e ng dirkak loureor tia el tekoi. Me ng betok a chetemir a rechad el kabelment a ousbech, e diak a ngerang. A ongerung, aike el rokui el water system er a chelsel tia el Belau a ngar er a, betok er ngii a ngar er a private property. E diak a gangster er a kabelment el kirel. Tia kid a kuk di comment el kirel tia kid el omelukl el chutem, tia el tekoi er a chutem el involve a kabelment e dolemolem. Kmal mesaul e Koler. Ng diak, kmal mesaul e dirrek el kede ngar er a tekoi er a udoud me ng dirrek el kuchais el uasei aike kid el tirke el ngar er a eru el dart me a derengel el mengiil el chad el mo apply el mo er tia el digital residency a dodengei el uasei a llach a uasei ng 100 dollar a pay. Me ka mo omdasu e ka chad er a ochur e Irene, uasei 100 dollar times er a, let's say, 100,000. E ng telang el ng minister a mo er ngak el uasei, se di mereched el mo oureor, el a te set er a system. 10 million. O, e se sebechel el mo oureor er a next month. O, e se el mo oureor er a next month. Ia, release el crypto coin e ng lmuut el mal. O, o. E ng me exempted er a corporations, me ng lmuut el mesa. O, me sebechel, o, me ng aika kid el mle rrau a rengud er aika kid el llach, beches el llach, ng di kid el llach a sebechel el mo mechell a ngais. Oi. Se diak el crypto coin, sel ongeru el bo loureor er ngii. A president a dirrek el mla sisechekl ngii me a Minister of Finance, se bo stable coin. Stable coin. Me ng mo er ngii a ududed el kid a rechad er a Belau. O, omdasu e te kmal meringel oureor er ngii, me ng ungil tekoi. Ng diak, me chelecha el lsekum a techellel e bai di denguu a 5 el million for the time being. So, e a kuk lemei el sils, me a bo domes e de lmuut el invest er tia el stocks. Kom nguu tia el 5 el million el mo er a rua ta. Ng diak, kede nguu el mei aika el udoud el ngar er a investment el mo olengeseu er kemiu. Ng kirel omekeroul er a private sector er a Belau. Oi, e kede mei el mo er tirke el olengeseu er a remechebuul me kede rullii el uasei a 200 dollar a mo er a tirke el diak a income er tir er a bek el buil, e mo, e rullii, me ng ngar er ngii el mo er a individual me a mo er a business. Me aike kid el tia el loan er a ngar er a National Development er a CROSS Act, el di milengai, e a rebebil a ngmai a 90,000, a rebebil a ngmai a 60,000, a rebebil a ngmai a 10,000. O, o. Dimlak el tabesul. Oi, kede refinance er sei, mo sebechel aika el business el mekiis. Oi. E merekong e mo er aika el state, Me ng sebechel aika el state el kuk mo meruul a siobai me a lechub e meruul a sers, meruul aika el, mo sebechel stimulate er a economy. Ia, kot a hospital me a skuul. Me a pension a mo, tia mal oi. A di chimo el ng kirel mo melins. Ng kirel mo er ngii a techellir a rechad er a Belau el mo oltobed a uldesuir el kirel sel losaod er ngii a Olbiil. E a lsekum ng di ngar er a milkolk, me a milkolk, e ng lmuut el metemall el ua tia el ulemerek. Me kede mesaod a udoud e Ngirmang, me sei kid el lulekoi er ngii ngike el koler. A eminent domain, sel letuu a kabelment el ousbech a chetemir a rechad, e ng kirir el pay a rokui el beluu er a beluulechad el developed countries, sel lebel siseb a kabelment me ousbech er a chetemel a private land, e te negotiate e pay. Diak, kid a uaisei, Irene, sei kmal bleketakl. E mla kede mla rullii. Tia kid el hospital a dum milengai, tia kid el uldasu. Me a skojo. Me a skojo. E le ng ngar er ngii a chetemel a ngka el governor er a Beliliou el Doctor Robert. El ngar er ngii a rechad el ourael er a chetemel el mo er a blirir. Me se er a kuk kim ngar er a Koror State, e aki ulsiik a rolel e negotiate er ngii el kmo, kim nguu tia el meskau, kim nguu tilam el bo el rael, e kau kuk mnguu tia kid el lease. Uaisei. Ng di ng kurrenges er tirka kid el rechad er a PPLA, se dimlak bo el tekoi e Ngirmang. Oh. Se el mkal mo er. E sei, kabo. Oi, ungil tutau, koler, ngar er a er. Ia, me a ungil tutau, kom kora mlo mesaod er a digital residency el kmal ungil merael a domes er kid. E sel ta er a investment er kid el ship registry, kmal ua ngera klungel a udoud el ngar er ngii, e a sebechir el kuk ouchais me bo dodengelii a rechad el rokui, kom mesulang. Ngak a di medengei er Ngirmang el uase ng olsiseb er a udoud. Ng di mle ta el ledelii a sel specific amount a Minister of Finance er a ta el taem, ng di dimlak klechesii. Me ak kmal bai melekoi er a koler el uase tia el ungil ker, me ng call er a rechad er a finance el beskau sel exact el amount er a udoud, sel lolsiseb er ngii a Palau Shipping Registry. E bere, koler, er a bek el rak. Ak mo siik a rolel e mle ikel information. O, oi. Le ngike el Steven Kanai a ulengerachel er tia kid el shipping registry er Belau el ouchais er a ta er a taem el 135,000 a lulsiseb er sel taem. A last el kungedecheduch er ngii e ngike el mla tia el omerek el administration. I see. Ng di kid a mla remenges a isel a ikel bebil er a shipping company er a ikel flag er Belau el mla mo tmuu er a Ukraine me a mo er a North Korea. Loba banderang er kid. Loba banderang er kid me kora ua el, kora mlo issue e ng kuk mo kora mo diak. Uaisei. Mesulang, koler. E le tia kid e Ngirmang, ke mesaod a investment me a udoud el me soiseb. E ng di chelechang ak milengedecheduch er a Minister Education er a elii el Doctor Jenkins. E ng kmo uase a skuul a lmuut el mo olengull er a next week. O, oi. Er a January 31 el mo February 4. Me ak milekoi er ngii el kmo ng ngar er ngii a rechad el kmal olengit el ng kmo uase tia el ngar er ngii er a Belau er chelechang a diak el di el COVID-19. Ng ngar er ngii a kmal klou el chelebuul er a Belau. Me ke lel sebechiu el mo continue el meruul a lunch program el sebechir a rechad el deliver a blirir me a lechub e a re parents el lolai. Ng di lurengak mo 10 o'clock er chelecha el tutau, e te mo mengedecheduch el kirel. Uaisei, meral. Te dirrek el ngar er ngii a rebebil er a re parents el mla melekoi er ngak. Tia el ngar er a blai a mla ngasech a cheral a dengki er tir. Tirka el ngelekir. E mla er ngii a omeluk el dengki er a elii. Oi, me a ralm. E a osisiu el taem e te ngar er ngii a re parents el olengit el kmo chelecha el ngar er ngii a digital, tia el virtual learning, distance learning. E bo lsebechir el olengull e le tirke el ngelekir el ngar er a grade school, e ousbech a internet el mesuub a dirk ousbech a ngeso er tir el assist er tir. Uaisei. A lak e te kuk mo download a mekngit el katsudong er ngii. Aike kid a bebil er a ikel el kora concern. Practical concerns. El rechad a kmal limis el kora chebuul er chelechang. Te ngar er ngii tirke el teim el ngalek el me a rederir el mla mo smecher. E diak sebechir el mo er a stoang. Me te kmo ng mekerang e ki bo er a stoang. Uaisei. Sel metacherbesil a rechad el chedad e kede kora di choititerir e Ngirmang. Uaisei. Ng diak dodek mo ngera, ng mla mo kired el kuk mo osenged el mo er tirke kid. Ng di a mle a dirrek el ungil aika kid el meklou el stoang el ua Surangel and Sons me a West me aika el bo sebechel el rullii el olterau a kedikol. Delivery service. Ua Uber, e. Di ko le te, ikang te me deliver. El a Dois a uaisei ngii er a. O, me a Huriping, me a tekoi el beluu er a. A Dois a uaisei me ng soak el ouchais er a buai el uase a ngelekek a mla er a France, e mlo er a Christmas market, e dirrek el mle contract er tia el Omicron. E test el negative er a France, e a lebo er a Dois e mla mo tela el klebesei er a uriul, e ng test el positive. Me ng mo merek e a rechad er a Dois a kuk di uase ke mo er a blim, me ke isolate, e meruul aike el rokui el kirem el meruul, sel lsekum ke smecher er a tereter. Me ng mlo me ng uaisei el mle tela el days el mocha ungil. Engdi te diak el recommend a ngii di el ngerang, engdi Dois a ngar er ngii a service el sebechem el di order a call, a kall, ng stoang, e te deliver el mei a medal a tuang er a blim. Ngar er ngii a, kuk di open er a tuang el ng mekelem. Sebeched el nguu a kall. O, kau. Ke ungil tutau el ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el mo er a Sadoi me a Irene me a Obuk er a Moses. Ak di call e sel molekoi er ngii el ikel a chutem me a mera el uaisei kid er a lak el mekedmokl a chutem me ng diak el sel mekedmokl a siobai me a ungil a economy er a beluad. Ngike el mle mo Prime Minister er a Israel, Benjamin Netanyahu, sel kot mo Prime Minister, e ng kmal mle telemall a beluu er a Israel, because ng diak dekudmeklii a private sector. E se er a rellii, e a beluulechad a omes el beluu er a Israel el kirel a siobai er tir me a ngerang, ta er a number one a beluu er a beluulechad. Me a lak el mekedmokl a private sector, ng diak el sebeched el mo ungil. E a ongeru, tirke el toktang a Merikel el mei el kmo se kede vaccinate, bo protected. Me ng ngera belkul kede oumask a lsekum kede mla mo protected? Kede mesebechakl er tiang, kede mla mo protected e dirk medakt me kede oumask. Ng diak el make sense a 90 some percent er a beluu er a Belau a mla vaccinated, e doumask. Le ngike el one er a chad el kmeed er kau, me mla orus e protected. Kede protect er a ngerang? Already kede mla protected e dirk soad el oumask. E kid a ko di mle concern er ngak e ko me mesulang. O, ng diak, me kede kumdasu e ng bleketakl el uase kede protect er kid tirke el oba tia el rakt. Oi, e te kuk ngii tirke el oba tia el rakt el ng dirkak el merus. Sei kid a mkuk a uchul me ng kired el protect er kid er sei le ng ak dirrek el mla kmo er a hospital a kulker er tirka el test er a rechad er chelechang. E te uase ng sebechem el negative er chelechang, o, me a lechub e ke mla mo ungil, omtobed el kmo a chad el smecher ikang ng oidil e kora kau. Ng mera el tekoi, tia chelechang a obipriid. E mereched el obipriid, me a le kuk di ktelii sel lolekoi er ngii a koler. Koler. Ak medengei el uase te betok tirke el melamech e meluub, me ng locha kmal sesei el kerrendir er aika el mask. Me ka a le bo domes el uase a mask me a omelamech me a omeluub. Ngera er aikang a ngar er ngii a klungiolel a lechub e ng rullii el mei er kau el chad? Sel molamech e moluub, ng ngar er ngii a lekedmeklii el mei er kau el chad? Tia el oumask a diak di loruul er ngii el mei er kau. Dirrek el protect er a kuk Ngirmang a ngar er a bita er ngak, me udelou a ta er a rechad el dirrek. Tia el omelamech a kmal di sel kau. Ke kmal di omdasu er sel ngar er a chelsel a rengum, e melamech e meluub. Alii, kom olotobedii a tekoi el kmo alii a domekall e kede di ngar er a klitutud er a rael. O, ng diak, tia kmal ungil techall er kid a rechad er a Belau er chelecha el ngar er ngii a COVID. El bo domdasu aika el health er kid. Healthy lifestyle er kid. Diak, a kumdasu e ng kired el oltirakl er sel tekoi el mla tuobed er a rechad er a EOC me a mla tuobed er a president el uase ng diak, oi, kede oumask e merekong e mengeroid er kid, e merisu a chimad, e merisu a chimad, e merekong e mengesadel aika el meklou el ongdibel. E mnga a meliu me a olboliu me a lechemoit, ng diak a ngar er a rellii el eko er kemiu me a diak lomekar a rengelekiu. O, bo lungil a rengum el uase tia kuk di uaisei er chelecha el klou tia, e sel lemad tia el rakt e kede kuk mla mo odaisio me lak mesimbai. Ng diak, te kmo tia di el mad, kede mo kiei el obengked. O, ng diak, chelechang a mera el uasei, a le kemiu el rubak, ngak a dirrek el kmal di menguiu a rokui el tekoi. Chelechang a pandemic, mla mo se er a 1720, e ng mle plague. E 100 years el mo merek, e 1820, e ng kuk mlo cholera. E ng kuk 100 years later, er a 1920, e ng mlo Spanish flu. Ng ngar er ngii a rechad er a Belau el mlad er a Spanish flu. Chelechang 100 years later, e ng coronavirus. Me chelecha pandemic a uaisei, chelechang a merael el mo hit er sel peak, e merekong e start el oldengelengel. E sel oldengelengel e ng mo endemic. Mo endemic el kuk uasei. Ngeta? Nicodemus, ta klel ngike el. Oh. Nostradamus. Nostradamus. Aika mera el history el mla meluches. Me a sel lebo el, tia diak el ko el ta el taem el beluulechad a oumask. Ng ngar er ngii a taem el bla loumask el dirrek. Me a lechub e te meleketek a ngerir me a isngir. Ng di chelecha tia kid sel klou a ultutelel. Sel lebo el endemic, e ng oinkiel el obengked el di ua chicken pox me a measles me a ngerang. Ng di kid a mla, kede mla build a herd immunity, kede mla mo mesisiich a bedenged el kirel. Me a dosaod er sel diak el sebeched el mo mesang. Kid er chelecha ngar er a chelsel a chelebuul. A kirel a ngeso a kirel merael el mer kid er chelecha el taem. Me mera el tekoi. Diak el sebeched el mesaod a tekoi el diak dodengei el tekoi. Me a sel mdu ngeso, ngeso er a udoud, ng kirel a government el oltobed a udoud el olengeseu er a rechad el mla mo diak loureor, me aika el mekekerei el siobai er a rechad a mla mo, tir a ultebedii a llach el kmo ng diak bo mo oureor. Mekerang e diak loureor e survive. Ng uaisei. E a lak a udoud er a kabelment e kede kuk mekerang? Ng kirir el mo med a udoud. Me ng di tirke el sebeched el omed a udoud, me tia mera el kired el mesaod. Sel kmal mechas a renguk er ngii a ua ikid er chelechang. Kid aika el ududed el ngar er a bank er a Merikel el 300 miliol a diak a ta er kid el mo omes. A uchul me kede mla investment a se me a ta er a klebesei sel bo dechebuul el ua chelechang, e kede otobed el mong. Me ng locha rengeleked, e ng di tia dimlak desang, e tia mla mei. Ng diak a lmuut el chelebuul el mei, me ng ak kmal di oker er kau, e mudelong, me kemiu el chad el orrenges. Mekerang a ngelekem a smecher, e songerenger. E mo ungil besul el omechitii. O, e ngar er ngii a ududem el ngar er a savings er a bank. E ko a sebecherem, ika me ng mo lmangel a rengalek e ka di mei, bo mngai el mo kudmeklii a delengchokl. Tiang a basic logic. A lsekum ng ngar er ngii a ududem el chesimer er a bank, e ka chebulang. E ke mei me aika a sebecherem, ng mo a ta er a klesimer a rengeleked. A rengeleked er chelechang a metemall er chelechang me a klengar er kid, a rengeleked a metemall a ta er a klesei. A ldu me ng ngar er ngii aika a melatk er tia kid el taem e Ngirmang. A uchul me a kumes er kau, a uaisei er kemiu. Ngak a mla mais a beluu er a beluulechad. A sel mosaod a chelebuul, mera el klou a chelebuul er a Belau e mudelong. Ng di ngar er ngii a bla kues el ikel mera el chelebuul. A lak mo bekid el mo er a Afrika, ko mo bekid el mo er a beluu er a Merikel. Di, el a kmal uaisei er kemiu, ngak a kiei er a Melekeok. E ak ouchais er kemiu er a di chedak er a omeleng el udoud er a mera el, e ngak a bebil a, e kemiu ngera me kom di mera, e ak mera el, ng diak a cheldechulel. E tirka el chedam, te kmal, tirka te handicap, ng diak el sebechel el mo mesib a sers, ngar er ngii a touro, diak medung ngka el kolek. Oi. Okay, ungil tutau kolek ngar er a air. Oi, mudelong a kluut el mo er ngak, kau me a Ngirmang me a Irene. Kom kmal orrenges er tiang. E tia kid a ulaoch, me ak nguu el meskemiu, e kemiu a medengei aike el rokui el bla kdung er aika el chei er a di mo klemerang. Kom kmal orrenges er tia kid e. Te uase ng mla mo 90, me a lechub 95% el chad er a Belau a mla mo vaccine. E a tekoi a uase kom nguu a vaccine, e ng diak el sal limuul tia el rakt el eko er kau. Kom kmal orrenges er tiang. A in future, e tirka kid el populated el mla mo vaccine, a me tuobed a result er tir el mla mo smecher. E tia el uase ng stop er oingerang, tia berrous. Ng diak modengei, ng diak a di chimo el chad er a Belau el predict el uase tiang el COVID-19 el dengar er a chelsel a mo stop er oingerang. Ng kmal di ua Merikel e sechelei. Kom mo chelellakl e kmal rongesii tiang. Tirke el mla mo vaccine, tirke el mla mo vaccinate a mo smecher er a COVID el mo, te mo populated er tia el chelsel tia el beluu el di ua er a chelsel sel mla mo vaccine a rechad el populated. Let's say 90%. Kom kmal rongesii tiang e a future e kede lmuut el mo chebechebuch er ngii. Ng soak el di otobedii tia kid el mo kom rongesii. E tia el tekoi er a close me a open, tia sel close er ngii, e a economic a down er tia el beluu. Er a chelsel se ng kmal kirir el omes a statistics er a beluu er a Merikel. Kid a dirrek el kmal influence er a CDC er a Merikel, me aika kid el di omes er a news el mera el tekoi. Di tirka el kuk omeskid a information er a Belau, a kuk di omes el bedul a bita el side. E tia el problem a research er ngak a mla mo hit er a Biden, me ngka el multi-millionaire er a beluu er a Merikel, a Bill Gates. Tirkei a profit, e tia el mo bai olsiseb er ngii er a chad. Tia el vaccine. Tirka kid el Democrat er a beluu er a Merikel a engineer aika. E dolemolem, kom kmal mesulang. Ng diak, ng dirrek el ngike el rubak a mechiuaiu er a blil er a ked er a Imeliik e kmal betok a lodengei el ng mla di menguiu, me ng mera el kmal, tiang a kmal uldesual el tekoi. E a kumdasu e chelecha kede mla mo metik el uase chelecha el sils e ng ngar er ngii a ng mla tuobed a tekingir a rubekul Belau. Tirke el kot el merreder e ngar er bab er kid er a irechar el tela el thousand years el mei er chelechang. E tirka a mecheliu er a beluad, e chelecha te kuk mla mo er a ta er a daob er a government el advisor er a president. E mla mo er ngii el mo tebedii a tekingir el kirel tiang. Kmal simple tekoi. Bo lemechesim er a beluu el okedei el klebesei el mekedmokl tia deluut el omes er tiang, mekedmokl ua ikel lolekoi tirka el rubak. Le ng, e tiang a diak el tekoi er a politics. Just because a former president Tommy Remengesau a mla mo maderangebuked e ngar er a chelsel tiang e mengedecheduch el omtechei er tir, me a olengeseu er tir a babier me aikang. Ng diak, kumes er tiang ng diak el tekoi er a politics. Ng mla mo, a lsekum te mekisang a rubak er a beluu el obekudel, el dula el uasei bo mechesmerii tiang. E ngera me ng diak a sebechel el meruul tia uchul me ng mle soiseb er tia el beluu, ngii el mle ngchesimer. There's no question, ke di kichingai el chad a diak sebechem el understand, tiang milkera mei. Me a lsekum a me soiseb er tia el mondai, e a msolb er ngii, mstop er ngii. At least, e de mekedmokl tiang. Ng mla mo diak el sebeched el, le ika a lsekum a rubekul Belau a tobedang. E a Irene ng diak kudengei el oseng, o, ka diak a rengelekem ngar tiang. A rengeleked, me a rebechid, me a rebebil er kid, me a kases, ng diak a chimo el chedak el bla kungedecheduch er ngii aika el merekong el ta el Sunday el oldubech er tia el uasei di dolemolem el ngchesimer. Mechesimer tiang. Mechesimer tiang, at least e bo lsebeched el kudmeklii tiang er a hospital, e dolai er a chad er a, lsekum ng dikea el sebeched el, ka dolai er a chad er a ngodech el beluu el me ngosukid el kudmeklii tiang. E te mekerang tirka el chad er a ngodech el beluu a lemei, te ngar er a diall. Diak, diak. Irene, special flight. Tia el bla derellii. Remember, er a ongedei el buil er se a 2020, remember se a bo dolsiseb er a rengeleked? Me a rebebil er kid el mlo delal a klou el mondai. E kede ngiluu a chesimer el ngar er a, me se de take care er aikang. Alii tia, a di okedei el klebesei el lolekoi ngii a rubak. E a mo ouchais er ngak el uasei, sei kid el sel okedei el klebesei, ngera sebechel el mekedmokl el stop er tia el Omicron variant er a el obipriid? Sang e Irene, ngak a kuk omes er tia el COVID-19. Ngak a diak el sal sebek a nguk er tia el COVID-19 er chelechang. Ng diak el kirel sebek a rengud, a ngalek a chelechang me sebesebek, ng mla mo. Ngak a ngar er ngii a, ak mla experience er ngii. E omes a rechad el kmal kmeed er ngak el mla start to recover er ngii. E ng di sel kumes er ngii el bo el bla lerellii el mer kid, a ikel ngeso el ngar er a hospital el mer kid a rechad er Belau a mla mo diak el available. Kom melekoi ikel kuk ngodech el rak, kuk ngodech el rak, me se, kede mo er a hospital er chelechang. Alii a minister er a Belau, ng mla tuobed el kmo aki mla overwhelm, aki mla cut a service, ng mla mo diak el sebecham, ng diak a chad el orrenges er ngii. A ldu me ak mo kmo a president a oba tiang, ng diak a ngar, ngii a sebechel el kmo ng stop, me a lechub e dokerang. Me a lechub e ng mla mo diak el te ngar er a kesai a nurse, ng mla mo kesai a workers, e molai er tir a Huriping el mei el skoki me er a mo ngera el oltak a olkotedart el chad er a ureor. Me ng sebeched el mo ititerir a renurse el mei a oureor er tia el hospital, e de nguu a udoud er a insurance el omdoud er tir. Me a sel okedei el klebesei, e ngera sebechir el kudmeklii el stop er tir? Hal, e de stop, e bo lorael el check a bek el obliil, check er a rechad el smecher, bo dodengei el uasei, e de isolate er tir, bo dodengei el uasei, mekerang, me tirke el, e dorael a revolunteers, e otobedii a suud, me a rengalek a skuul, e volunteers el mo olengeseu er tia el ureor. E de besterir a techellir a re health workers er kid, me lolengul, el chad a duch el kmo ngera ungil bo loruul er ngii. Le tirke el di oumeeting, ng di tirka el chad er a ureor a diak lodengei el kmo what's going on. E tia se, bo mo tmuu el hospital e oker er tir. A minister a di oumeeting, tir me a president, ng di diak lodengei el kmo ngera ngar er a chelsel aika el ureor. E le ngak a kulerrenges er a vice president er a interview er ngike el nurse. Ngike el nurse, el mle nurse er a Oregon, el kmeed el okedei el rak e mei er a Belau el ochedal a mlad. Me a kurrenges er sel interview er ngii el rokir, e kmal mlo mechas a renguk el ngike el nurse a uase te kmal ungil meruul a urerir a rechad er a hospital. E kmal oltirakl a llach el bai kuk lmuut el kmal professional e oltirakl a llach er a kuk beluu er a Merikel el di. E kau mondai er a rechad er ngii a kakoad. Ka bo mo er a hospital. Ka bo mo er a hospital, mo ker. Mo ker a toktang. Okay, ungil tutau caller, aki kuk mo kaititekangel. Ia, me a ungil tutau, le kora kemiu el tedei, me a ungil a show, kede kora di betok a dorrenges sel kakerous el tekoi, me kede di soad el kora. Aika ng di mera el kora di mo dmurk er a chelebuul aika el tekoi el dosaod. Le kede mla remenges el uaseng a de stop a skoki e ng mo mondai er kid er a uriul, meringel a de open, meringel a rakt a bla bo dodengei el uaseng bek el sils e ng kede mo er a record a 100 el chad me a derengel a mo er a record el kuk beches el case. Me ng kede mera el ikang a rechad a open, osisiu el taem e ng obengkel a kora sebekreng er a rechad. E aika kid el dirrek el kora mla mo ngar er ngii a teblo er a ta er a chais el merael el uaseng ngike el mlo smecher e ng COVID, ng tedobech a secherel el mlo secher el dirrek el mo er ngii me uchul e ng mlo smecher ngka el chad, ng tedobech el secherel a COVID, e tedobech el secherel a bedengel, kede kora ngar er aika kid el mesaod a chelebuul el dirrek el di mo tuobed a, di mo dmurk er a udoud a chelebuul. E kede mera el medengei, betok el a PRR me ng mla close. Me a betok el mekekerei el siobai me ng mla mo diak. Kede dirrek el mla remenges er a rechad er a oles el ngar er ngii sel llach el milkedmokl el uasei a rechad er a oles el ngar er a beluu er a Belau a kirir el ngar er a 15,000 a take home er tir, whatever, earnings er tir, ngar er a klel rael. E ng di kede medengei el uasei ng dirrek el mla mo diak, me te mla mo cherodech er a rengelekir el dirrek el mla mo burden er tir a. Ng mla mo diak lodengei el uasei tirka te mo oldurokl er tir, me kede oldurokl e diak a skoki, el diak a udoud, el diak a rokui el tekoi. Me ng ak kora mo er sel, ak oureng er kemiu el teru el rubak, e kora mo sebechek el ouchul er a kmo uaseng a dimlak el sal kmal mo ungil a campaign er kemiu el mo er a Senate el teru. Le kurrenges aika el udoud er a, aika el ududed el ngar er a beluu, aika er a money market, e kora mo omdasu el uasei ng mera el tekoi el lolekoi ngii el ta er a rubak el uasei ng mla mo lmangel a blil me a ngerang a iumang e ka save er a 100 dollar el ngar er a bank e chetim el ousbech er ngii. E bai soam a lemad a dengki, e soam a lmukim a rael, me a rengelekem el olsengereng, e kau mdengchokl el mla otungii a mask er kau mdengchokl. Ng kora na, kede na mo, kede kora sebeched el mo, mla mo sebeched el luchesii a cartoon er a beluu er a Belau el oltirakl er sel iker a tia Belau el ngar er ngii a cartoon. Kede otuu a mask er kid el ochadark er a medad e dengchokl e merekong a mechititerir a rengalek me te kaidel ngelangel me a blai a mla mad a dengki er ngii me a rokui el tekoi. Kede kora ngar er sei kid er chelechang, kom kmal mesulang a kmal ungil. Hale, oi, a kumes er kau, Irene, e kom betok er tia el. Hale kuchais er kau el uasei, a lsekum, let's say, president a declare state of emergency for 10 days. Oi. E merekong, what, sebechel appropriate a udoud el ngii, sain el otobed a udoud er a buai el mo mengedmokl aikang. E rullii a list er ngii me aikang, e kudmokl aikang. Le ng diak el sebeched, ng diak el sebeched el omes er tiang, e a kmal kired el mo ungil el omes er ngii kau el caller me aikang a kimots er a rechad. Me a urungulir a rechad. Me sebechem el kmal correct er a tekoi. Ng di lsekum tia el beluu a mekisang a rengelekem me a rechad a beluu el rokui el uasei ng mo uaisei. Ng dakt. E diak a chelduch el sang, kid el kemam a mudelong, aki mla ngar er a ikel uldik er a Belau er a 1981 el mei. A mo medengei el uasei a ta er a kot el klou a ultutelel el tekoi, sel lotebedel a tekoi, omesodel a tekoi el mo er a rechad, a government me a leaders el mo er a rechad er a beluu. Merekong e ungil smodii, e dirrek el otebedii a klemerang, me a rechad el olab a obis a mo omes er a rechad er a beluu e mo oltirakl a urungulii. Se er a taem alta ng mistake. Ng di kom omes er a compact, omesodel a compact. A kuchais er kau se er a lemeseseb a obis er a president el oboches er ngike el ngelekel a Saitor a stoang el tobed a rekelebus. E ng kmal di omesodel a tekoi. A rechad er a government a mle strike e mle uasei, beskemam a 12 percent. E kemam a mle negos er ngii el uasei, e kid a dirk mlo government, 1981. E beskemam a 7 percent. E merekong sel mo er ngii a ududed e domes er tiang. Me aki mesaod er ngii a Victorio, el demal a minister, me a Jonathan Maui, me a Haruo Wilter, a mo er a radio, e mo uasei, Tirka el chad er a government a mesaik el diak el kirel el melai a ngar er a udoud me aikang. Me te mkerokl el osmerii a government. A rebulis me a nurse me tia el beluu a mlo brau. E meses a obis er a president. E mad a chad. E sel klou el chelebuul el mla sei a kos, kmal di omesodel a tekoi. E no, e milchuid. E dirrek el dimlak bo olotirakl a urungulir tirka el chad el mlei, el chad a kabelment el uasei, aki olengit er tia el ki chebulang. Me aki olengit er tiang. Me a uchul me aki uasei me dengul, mesterir a tedobech el ungil, ng di tirka el mla kabelment er kid a kuk kerekikl er a omsangel. Me aika el uasei ng diak a udoud me ng di ki mo meskemiu. Me kom mesesei. Me sel bebil er a taem, sel tekoi er a compact me ng di uaisei. Di uaisei kid, te mkerokl a simer a kabelment, e mo er a Olbiil er a Kelulau me sel tekoi er a tia el furlough. Ng omesodel a tekoi me aike el mlo klou a chelebuul, ng mlo tekoi er a udoud. Me alii tiang, e a urungulir a rechad a tobedang. A rubekul Belau a tobedang. I mean, bo moker a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a rebek el chad. Me tirke el di mtobed er tia el rael e moker. Ng techang a oldubech er tia el uasei, me smeried e kudmeklii, me a ta uasei de dolemolem el melai er a skoki el mei e mlo olsiseb er tia el rakt. E ng locha mera el ungil me kede smaod el rokui el dmak. Tekoi er a keisai, me a tekoi er a udoud, me a tekoi er a rak. Sebeched el nguu a kolek? Ng di ungil. Ke ungil tutau a kolek ngar er. Kmal smiich a rengud er aika el tekoi el bla mdung. Tirke el tia el rakt. E sel domes a elii. A CBC a uluuchais el kmo sei a kot el klosech er ngii er a beluulechad a Belau. A number 2, Alaska. A number 3, Guam. Me tia sel domes er ngii el bai mesisiich er a mekeald el beluu. E mechitechut er a mekelekolt. Sei kid el kmo uaisei a ochur a domes er ngii. Me ng uaisei kid, aika el mla medung, a kmal smiich a renguk er ngii el tekoi el bla medung, kau Ngirmang. E aike el tekingir a rubekul Belau. Sel dosei a rubekul Belau, e kede mengedecheduch e Ngeangel el melemolem er a Southwest. Sei kid a klisichel a beluu. Me sel duubech a rubekul Belau a kmo se ng mekerang, a lsoam me a lechetim e ng kirel el uaisei. Me kau a lsekum ke elect el chad, e ke orrenges a tekoi, e ke diak morredel. Sel lsekum ng mo diak morrenges a tekoi, kau elect el chad, e ng kirel el mo meruul a petition el bai impeach er kau. Le lsekum a beluu a mla mo oldiu, me a rubekul Belau, me a remechesil Belau, me a rengelekel Belau, a kot a Belau. Ko sel mengedecheduch el kmo se a kot a Belau, e le ng kot a udoud. Me aike el kong, ngerang, aike el kong charter flight er a Philippines. Aike el mo meruul er tia el mall, mall er ker, mall er Belau, mall er a Merikel. A kot a Belau, kudmeklii a Belau. A beluu a Belau, a beluam. Kid a rechad a lukel a ulkesel lukel a klengar, a chedil a luk. Se lsekum ke ngasech er a ngodech el beluu, e a chad me a redil er Belau, e ke betik a rengum er Belau. A lsekum ke ngelekel a sechal, e ke ta mera a boes. A lsekum ke chedil, e ke catch meat, ng omed a rasech er a rael el mei er a blai, me ng mesisiich. E kau el father, a omoes el mo er a rengelekem a omeruul er tia el rael me ng diak a klisichel er a blai. Ng kirel el mo orrenges a tekingel a rubekul Belau. Kmal mekngit a renguk, me ak nguu aika el tekoi, e ngar er a chelsel a renguk me a uldesuek, me a llemesek. El diak kuba uldesuel a ta er a rechad, sei kid a klaumerang ngak me a bltikerreng, kirem kau el chedaol blebelel a rir. Me ngak a di omond a uldasu. Ng diak sils me kulidii, ak di omond a uldasu. Me a lsekum ke orrenges aika el bond el kulekoi, e ke mo ungil, e mo itasboel, a lak ng diak bo lstop a deremkel a otor a ural e di nguu a ngerem. Thank you, bye. Mesulang caller. Ka hal kuker er ngka el caller. Ng base a information er ngii er a ngera el statistics, e mesaod el kirel a keisai, me a kirel a omengesmerel a beluu er a Belau, el relation el mo er tia el rakt. Kmal mla mo imis el mesisiich er tia el kuk social media, me a rechad el di. Ng sel lolekoi er ngii el uaseng omond, le ng omes er a Alaska me ker me ker, ak medengei el uaseng milsa er a social media. Kid a omko kede Sina, e ng mla close a Facebook me a Twitter me aika kid el social media, e di chimo el official media a merael. Diak, aike uldesuel, aike uldesuel, me a uldesuir er a social media. Oi, hal aike uldesuel, me kuk, oi, ng uldesuel, tirop, e kuk ng omdasu el uaisei. Ng di a klou a ultutelel a uasei, me aika el betok el uldasu a mla tuobed. Me a point a uasei, kede mekerang. Ak omdasu a omsaod a mo el uasei, me ng uaisei el kede mekerang. Ngera ngodech el, e de luut el mo er a kumes er kid a chad er a Belau a kede bespes. Ka me de lmuut el mo domes e mla ngar er ngii tia el beluu. Kede mo er a tekoi er a compact, me te orrimel er ngii er a omerkoled. Ng eai el bo de sengkio er ngii. Uaisei. Me a chad el kumerang er ngii el rubak el Roman Tmetuchl a kmal melekoi er ngii se er a bo el chairman er a commission el bo el amend er a constitution, le ng mle kuk mlo oungerachel er a negotiation. Ak melekoi er ngii el uasei, le kmal ulemerang er ngii, ak ta er a kmal uldubech er ngii er a irechar tia el moruul er ngii a Metacherbesul. A rebeluu a mla kongei er a constitution. E a Rosenblatt a kmo, me a Merikel el uasei a uldesuel er a Merikel a diak lekengei er tia kid el tekoi er a nuclear. Ng uaisei, tia a mesisiich el beluu, me diak, ng di a rebeluu a mla kongei er ngii. Ng ngar er ngii a uldesuel er a rechad er a beluu. E ng di olechel, me sei kid, me aki mekiis el, oi, el out er tir a Assembly Legislature, el lmuut el ikang, e a rechad er a beluu a sengkio er ngii. Me ng ngar er ngii a bebil er a taem, ke kmal mellomes. E merekong di, e merekong mera el tekoi. Ng di sel, aki mo er a rechad er a beluu, me a rechad a mla teklou se tia kid. E ng kirel, oi, kirel mo kuk ua lemesem, ke mo ua ukal el mo klou, ng di kuk kirel mo lsem, ng diak, tia kid a. A bo doltirakl, ng uldesuel a rechad er a beluu. Obekuk er a Lazarus Salii a kmal tela el ki bo, so, kora obis er ngii me aki kursii. Me ak mo delei. Tia el mo ng uaisei. Tia, ng ngar er ngii a klungiolel tia el compact el moruul er ngii. E kemam a omtok. Aki kuk omtok er tia kid el bars me tia. Ng di ng mo kirem el omes er a rechad er a beluu. Me ka hal kuk oker er ngii er a Ngirmang e ka kmal mera el di mesaod er a rechad er a beluu. Ka hal le mudelong e bo domes er tia el beluad el rokir, me a rechad el kiei er a chelsel Belau er chelechang. Kede mesaod a tekoi er a chelebuul. Kid a oumesingd er kid a rechad er a Belau el over 58% el NCD a diak dodengei a chelebuul. Hal, hal, hal. Hal, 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 kede mera el imis el medinges. Hal, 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 oi, diak. Me da dul kid a situation. Oi. Tia kid a uldesuek el kirel tia e. Kid, tia el government er a President Whipps a ulemdasu el kmo doruchedii a tourism e ng help er kid er a mereched el taem. A dum ng mle negotiate el kirel a travel bubble el obengkel a beluu er a Taiwan. Sei a di mle chimo el reason e kede mle open er a flight el mei er a beluu er a Belau. Sei kid a ldum e ng mlo start el ngar er ngii a tourist er a Taiwan el mei er a beluu er a Belau. E kede mle open er a lmuut el ta er a flight, el mo second flight er a week a United. El mle moktek a kmo ng bo lsebechir a rechad el mimokl el mei, le ngii el dimlak a secher er a COVID-19 a beluu er a Belau. Aika di mle chimo el reason. Ng di hal okpekpok. E a omomdasu er chelecha el bla lseres er tia el COVID el mo er bab. Omomdasu a tourist el tekoi el mei er a Belau. Me a Taiwan a mla osmerii. A tourist, mla affected er a Medicare. Rokir a telemall. Me hal di bo klemeltaut er tia el history le ngak a mla involve er sel ureor. Kabo. Sei a dimlak el, ng dirk temel a Tommy Remengesau. E ng omuchel a ureor er a restart tourism. Ng uaisei. Ng dirk temel a Tommy Remengesau. Ng uaisei. E ng omuchel. E ng mei Surangel Whipps el mo melemolem. Ng di kid a mle start, kid a mle charter a flight. Le aika kid el ngeso. Ng di hal, aika kid el ngeso. Aikang a mle uldasu er a travel bubble me a military tourism a mla er a administration er a Remengesau. Le kid a medengei el uaseng at least ng 43 million er a budget er kid a soiseb el tekoi er aika el tourism business. Ng uaisei. Me a lsekum a Belau a mla mo uaisei, e ng ngera me ng diak desmerii a skoki? Me lak, ka mo ouchais er ngak, kemiu el teru el rubak, omchesmerii el okedei el klebesei, e ng ngera me kedmokl er a chelsel okedei el klebesei? Tia el rakt a di melemolem, di melemolem el di omriid er ngii. Ng di ng sebeched el mo, te mo chelellakl a rechad er a Ministry er a Health, me te mo stop el kmo kemam a mesulang, e kid a omes er tir, tirka el leaders e kid a mo omes el kmo te ngoititerir a rechad el mei el ngeseu er tir. Alii, ngike kid ngike el specialist er a Taiwan el mla mei, ng diak el sebechel el help er tia el sers el di merael el mo er bab. E te kora mla mo olengit er a volunteers e, me aki volunteer, aki betok el somam el volunteer, e diak el ngikemam el mo volunteer, a kuk mesisiich a bedengir el diak el sebechel. Kemede, alii, kede mo ouchais a bebil er a tekoi el ngka el president a diak el soal el stop. Hal, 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 kuker, Irene. Kau ng diak mesa el uasei a klou er tia el rakt el mei a ngar er a ikrel mei. Last week el mo lmuut el ngar er a skoki el mei, tia el ngar er a chelsel Belau a kekerei. Tia el ngar er a ikrel el mei, tia every flight twice, ng di betok el mes a ois. Kau ng diak mo mes a ochur. Ng uaisei, Ngirmang, ng di tia already. Tia stop er ngii, at least stop er ngii a medengei el uasei. Tia already ngar er a chelsel. A stop a flight me a lak di mekesai. Hale di mekesai. Aika el health habits er kid a chad er a Belau a uchul me ng di operate. Sel beches el protocol. Sel ker a chad, a rechad er a hospital a mla mo diak el bo el test er tir. Te di tir el mei er a testing site. Sei a chelitechetul a ureor er a hospital el bla lenguu el ochotii er kid. Ng di kid a diak desang. O, e kemiu a dirrek el diak mesa sel uasei, aike el rokui el equipment me a testing kits me a rokui, aika el rokui a di ngar er ngii a cheral. Ng diak a tekoi el di free er a chelsel tia el beluulechad, e kid a betok er kid a rechad er a Belau a melemolem el di ngar er aike el soad el mengoit a udoud er a omelam, me aike el diak el kired el meluum omelim el rrom. Kemiu tia el ouchais a rubak el uasei, te kuk a rengeleked a mlo omilil e ng mo er ngii a mechelebed, kakoad e mechelebed e mad. Aika el tekoi ngera me ng diak el sebeched el mesaod el uasei ngii el rokui a di related. Tia sebeched el mtebechelii. Tia a kmo kede mo control er ngii el mo se, e make sure me a rechad a, aikang e mo diak a second, me aikang sebeched el mtebechelii. Ng di kirel mechesimer tia el beluu, mo sebeched el check er a rechad. A kuchais er kau. Kau ko omtok el uasei a rengar er a outside el mei a mekesai er a rakt el ngopid. Ng diak kumtok. Ng di soak el medengei el uasei. Ng di ngak a medengei el uasei a omstop er a flight me a lak me ngii a di operate er tia el rakt, le tia mla mo medinges a obechad er ngii el rakt, mla mo kirel kuk obult el mo. Cheleuid er tiang. Tia sebeched el control er ngii. Cheleuid er tiang. Kid a diak de dios e Ngirmang, a sebeched el control. Ng di ke sebeched el control a secher. Tia a beluulechad el rokir me kede, e ka kot el ouchais el uasei tela el dart el rak e mo er a control el sebechel. A di question a uasei, me dongesad er tiang, bo dodengei el uasei, me kede mekerang a control tirka el chad el me soiseb, me le bo er ngii a meringel el check er tir er a sel origin el ngar er ngii, me a sel mei er a Belau el bo lchelsim, me aika, el lmuut el reinstate aike kid el mla er ngii. E le kid a lus el a me a uchul a rechad a di mle kmeed el mo er a, aika, te mla mririi tiang. Me tia kid a kuk kerik el mo er a rubekul, tia kid a kerik el mo er a rubekul Belau. Irene, tia kot el ngak a ultobed er a news, tia Merikel. Le Merikel me te mla mo menguid a information el kirel a COVID. Te mla mo kmo se ngka mlad el tia kid el rektel tia el COVID. Ng di sel COVID a uchul me ng mlo er a hospital, le ng rirellii a rektel el mo meringel. E ngera mle teletelel a omengetmeklel a klengar er ngii me a health er ngii er uchei er a lebo er a hospital, el ngii a hospital er a buai. Sebechel smecher, sebechel smecher. E a dang, aika kid el omerelled a chad er a Belau el di ngar er a ikel soad. Halal. A uchul me ng klou a secher er a beluad. Ka mistake. Kid a medinges el beluu el diak a rechad er a Merikel me ng uaisei omerellir, me a kuk teletelel a secher er a omengang me aikang, lak blame a rechad er a Belau. A rechad er a Huriping te uaisei, me a rechad er a Siabal, me a rechad er a Merikel. Ng ngar er ngii a kuk habit er tir me a mla menguiu sei kid el mo uchul, e ng diak el sebeched el rullii tia el kudmeklii a beluad. O, me a da tia kid a kerik el mo er a rubekul Belau. Tia kmal mekngit er a remeklou el chad. Tia el rakt a kmal mekngit er a remeklou el chad. Me a rechad el smecher. Mekngit er a bek el chad, me a ngar er ngii a sebechir el mekekerei el chad el mesisiich a bedengir e mechelebed e mad. Okay, kolel ngar er a air. Okay. Ak sebechek el mengedecheduch. Oi, bong. Okay. Kom kora mal mla mo kau mondai, a issue diak el tilechai kid. Kemiu a kiriu el ngar tilechai el orrenges a tekingir a rechad el mesaod el ekong, e answer el ngar er a ungil rolel or, e bechititerir a rechad el bo el reflect aika el tekoi el mo er tir me le answer. Ng diak a ngar tilechai el defend er a kmo ng techa me a techa el president, ko bai ngar tilechai el melai a nger er a rechad, e mesaod el uasei ngera mo ungil el omesodel. Kom kora mal mla mo kau mondai, e tirka el chad er a hospital a diak el robot, tirka di chad el ua kid el ngar er ngii a family er tir. Me ng sorir el ngar er ngii a temir el mo er a blirir, el kuk mesterir a rengelekir e mo er mei. Overwhelmed, kmal mla mo betok a urerir. Aike el bai permanent el urerir a dikea loruul, e tir a meruul aika kid el tekoi er a COVID. Me ng dikea el sebeched el mo er a ukeruul, e ungil sel bechakl er a ukeruul er kid el torreched aika el tekoi er a COVID. E kid a chad a mekiis a ltuta er a blid e kakerous a delengchekled. Kemiu a ungil besmiu, ng ngar er ngii a remetachebesrir er chelecha el tutau. They're struggling. Me ak di olengit er kemiu el uasei kom mengedecheduch, e kom kuk mo level er kemiu el me ua level er kemam el chebuul chad, e mengedecheduch. Kom ngar tilechai el kau mondai a issue e mla obes el uasei ngera ngar er ngii. Kom di mekiis a ltuut a kudmeklemiu el mo er a ikel bo er ngii a rechad a ngar er a rekeblirir el mera el struggle. E a udoud er a compact a diak di el udoud er a kabelment. Ududir a rokui el chad er Belau el milechell er a di mechell e ng ngar er ngii a ududir. We're eligible for every penny. Me a lsekum ng sebechel el mechesimer a tuangel el mei, e de chesmerii me le kuk loutelii a rechad er a hospital, e te dirrek el chad el ua ikid. Kid a ouhahaha, tir a diak el sebechir. Me a lsekum ng diak modengelii a belkul a overwhelmed. Bai bo er a hospital e mo omes er tir er a every minute e modengei el uase te kot er a chebuul. They need help. A rechad el oufamily a dikea lesterir a rechederir er a hospital, e ng chetirir a contact el mei el contact. Bo mtelkib el mo soroch, e bo ltelkib el ngar er eou er ngmiu, e mrenges a tekingir a rechad er a beluu. Kemiu a bo msecher, sebechiu el melai a rua air ambulance el mei. E kemam a ki bo msecher, a ki di ngar er a keblimam e mad. We cannot afford. Ng kakerous el tekoi a dongedecheduch, me kom kuk me level er kemiu el me level er kemam el mechebuul. That's all I'm asking. Be patient with us. Bye. Ke mera el mesaul. A kumdasu e sei kid el point el uaseng ng kired el mo orrenges er a rechad. E mo kingatsku kal ki mo saod. Sei kid a sel soak el kmal melisiich er ngii el uase alta uldesuem a mo ngodech, le ng ungil besum me a lechub e ng ngar er a bab el chad. Engdi lsekum a rebeluu mo lmuut er a rubekul Belau, ngak a sei kid a point er ngak a uase, ngak a kmal, ngak a diak el soak el mechesimer a beluu. Ngak a diak el soak el oumeng. Ngak a diak el soak el mo 6 feet a distance er ngak. Ngak a diak el soak el di el waste, melatech a chimak. Diak el soak el, ngak a soak el travel. Ngak a soak el bebil er ngak el ngar er a Guam el mei. Ng di sel blo el uaisei kid, e domes el ngar er ngii a ungil el uchul omesodel, el bekisar a chad el mo lmuut er a rebebil er kid, mo lmuut er a rubekul Belau, tirka el kot el merreder er kid. Sel bo el uaisei a point a Irene a se, ke kmal mo mellomes, e kmal mo ua ukal, e mo merau. Ng di sel lsekum a rechad a kired el remenges a uldesuir a rechad. E ngak a rechad er a news a kemam a mengedecheduch er a rechad e melai a chais er a bek el sils. A rechad a oudengei el mo er kemam e text el mer kemam. E dirkak a chad el subedak, mo lmuut er tia el mla kmeed er ngak. Me tirka el uaseng, oi, dolemolem er tia, te di uase, dongesimer er ngii. E sel kudmeklii, me a uldesuek a kmal ngar er ngii. E ng di kuk uase ng diak, at least, e kuk uaisei kid el kumes a ikel tekoi el lolekoi er tirka el rubak, me a tekoi el lolekoi er tirka el tedei el toktang el bla te di melekoi el uasei bo kired el kuk osmerir. Te mla, tia mla toktang derellii. Te melekoi, ng ko dirkak rengesterir a chimo el toktang el uaseng close. Ng soad el rengesterir a rechad er a hospital el uaseng close. Ngike el last caller a mla kmo tekoi el mer kid. I see. Kele ungil bo dongesimer e me debsa tia el ngka el caller me lebo er. Oh. Ale? Udelong. Udelong, ultutakl kau me a Irene me a Ngirmang. A kumes e kom mla mo katitekangel. Kom mla ngoikid el tmuu er a delul a bakelil. Ultutakl a lmuut el bak el mo aike el kirir a rekolel el orrenges. Kirel tia el beluad er Belau e kom kmal mesulang. Diak, sei kid a, oi. Ak mera el mesa a klungel a chelebuled a rechad er Belau, a diak di el chelebuul er a uaseng diak a udoud e diak a kall, ng chelebuul er a uldasu er a bdelud el omdasu el mo er medad. Sel close er tia el Belau, e ng techa er tirkei kid el mang er chelechang a kuk mo osiik a udoud el mo charter a skoki el obtiterir a rechederir el mo er a ukeruul. A sel lebo el, aika el airlines, aika diak el di el beot a di mluut el di open. Tia kid a kerik el kuk mo er kemiu a rubekul Belau el mla mo kldibel el uasem close er tia el beluu el okedei el klebesei. Ngera sebechel kemiu a rullii er a chelsel sel okedei el klebesei el stop er tia el Omicron variant me ng operate? Ngera sebechiu el rullii? Kom tuobed el mo volunteer el mo olengeseu er a rechad er a hospital. A lechub e kom di dengchokl er a blimiu. Hale, o, sang. A uchul ke telkib el olengull e chuiuii sel babilngir. E ng ngar er ngii a tekoi el olekoi se edei el base el babier. Me a lomasech el uasei aika kid me aika kid me aika kid me a kirem mo kedmekill. E sang a remerreder. Ng diak lomuchel er chelecha el taem el meruul. Le diak, ng uasei, le ng kirel meruul. Ng uasei ng ngar er ngii a meruul, e diak el enough, me aika kid a kirel meruul. Me sang me chelecha uchul me ng ngar er ngii a beluu, ngar er ngii a remerreder, ngar er ngii aika. Sel bo el uaisei kid el omes el uasei, e tirka a dengchokl el mo lmong e mekisang. A lsekum e Irene a blim el chad er kemam er a Ionas, a lsekum e mekisang el melekoi tekoi, e ng kmal ngar er ngii a uldesuem, e kmal ngar er ngii a skulem er aika. Ng di ke mo uasei ng diak. A lsekum a kebesengei me a Ionas a uasei tia kid aika, ng kirem el mo ngasech. Ak me, ngar er ngii a uldesuem ke mellomes, ke scientist me aika, ng di sang a uchul me ak melekoi el uasei, ngak a chetik tia. Ng di dirrek el omdasu er tiang, e a chad er a news me ak urrenges a tekoi, me a rechad a melekoi el mer ngak me aika, ng mo metik el uasei, diak, ng kirel mo, kid el mo oltirakl el uldesuir tirka el rubak. Me kulengit er kau, e a rechad er a hospital a kmal mo oukerrekeriil a rubekul Belau, e tirka el rubak. Tirka a mla kldmokl a betok er kau, me a betok er ngak, e me bo, e mlilt er tir el mong, e mla omes er tiang. Adjustment er tir, adjustment er kau me tir, e omdasu, adjustment er kau a ungil er tir. Er a tekoi er a klechad, me a, ng diak, ng di dirkak rengesterir a remechesil Belau el kmo ng mo ngerang. Me ng soak el mo medengei er a obekuk er a Reklai el uasei, a lsekum ng close tia el beluu el okedei el klebesei, e te mo mekerang? Ngera el ureor a bo loruul el mo stop er tia el corona? Kau a mengiil er a hospital e kmo te kmo ng mo ngerang. Le te chad er a hospital tir a meruul a ureor. A minister a mla mo several times el bo el tobed el kmo ng dikea el sebecham. Ng di ng soak el rongesii er a ngerel el uasei ng kired el close a skoki. Tia common sense. Me ngera me ng diak el dung? Kau ng dimlak morrenges er a doctor me a isei el ngar tiang. Kau ng diak mechad er a Belau el mo medengei el kuk a tekoi. Of course, ng ka polite, ng ka diak el di kmo el uasei. Ng di kid a uasei ng kired el lmuut el mo er sel doruul er ngii. Me se er a ureor el tobed e ng dilu. Tirka el rokui el toktang, tirka polite, me se di, kau ng diak mesa tekingel a doctor Walter Idelis el ngar er a news, me ng mla tuobed er a beluu er a Olbiil, ng dirkak mesa doctor Yano, aika tirka polite el chad. Le ng diak el sebechir el kmo le ngka el kmo tekoi el omtok er a president. O, ng di bleketakl a lolekoi. Ak di mekngit a renguk er kid a rechad er a Belau me tia el beluad, le kede sel lebo el ngar er ngii a ua ika kid, e ng diak bo dedak e dekaingeseu el rokui el oureor. E mo ngar er ngii a ikel melutk el uasei ng techang, kngtil techang, techang. Ng diak lolutk. Ng diak dedak el ta rengud el oureor el kirel a beluu. Aika kakerous er a uldasu. Ai, donate, oi. Kakerous er a uldasu. Tirka kid a mo dmak el omit er se Monday, it's okay, you know. Me tirke kid el mle cheldecheduch me kau tia el print er a front page el uaseng. Tia el platform a dengar er ngii el olecholt a uldesued e mla uldesuir a rechad el kirel aika el issue. We are not a decision maker. Uaisei. Te ngar er ngii a rechad el make aike el decision el base er a uldasu el ngar er a beluu el mei. A lsekum te kede mo tir kmo te sibai, te mesiou el chad, te elected. Te public servant, ng uaisei. Ng di a rechad er a Olbiil a kuk mle mo ngerang. Ngak a bekikl er a ua ia uldesuem. Sel momdasu e kmo tirka el chad el obekul Belau a diak el elected me ng diak dorrenges er tir e orrenges er a elected el chad. Sei kid a bekikl er ngii sel omredelii tia kid el uldasu. Le komdasu e kmo tirka a diak el elected me ng diak dorrenges er tir. Ng diak, ngak a diak kumdasu el uaisei, ak mengull er tir, ak mengull er tir, ng di tirka a udoud, tirka diak el, tirke el, tir a rubekul Belau er a irechar el kudengelterir el mei er chelecha el mesisiich el chad el diak el udoud. Tirka a mla mo public servant el te udoud. Diak. Sel lebo el udoud er a udoud a kabelment e mo delong, e te mla mo public servant. Le ng ududed el kemam el pay a tax a omdoud er tir. Ng sebeched el nguu el mo last call, e? Oi. Ungil tutau el Ngaracher. Kmal ungil tutau, e Moses, kau me a Mudelong me a Ngilachel. Ngilachel, ng di barb. Sel di umi e Moses, ka el ka olbedii e ng di barb. A kureng er tia el talk show e ng kora kmal ungil, ng di ng kora mla mechedeng a bdeluk el orrenges er kemiu er a klaumondai er kemiu. E a kureng er ngii el chad er a barb e ng kora kmal kuk di omtok a tekoi. A kemam a rechad er a beluu a dirrek el kuk ultuil er kemiu el uasei msaod a melemalt el tekoi, me aki mo er ngii. Bai momdasu el uasei aikang el chelebuul er a beluu er a Belau, mekerang aika el kora program el kang sebechel mo mesiou er a beluu, E ng dirrek el ngar er ngii a tekoi er a ngar er a mong el kirel a WIA er a 18 million e chelechang kora 2 el ngau me kede kora rrau el ngud e a secher a mera el mei me a kodall me a chelebuul me ng mera el mei me aki kmal di olengit a ngeso er kemiu. Me mstop el kau mondai, kau el Irene a kmal chad er a mondai, el kora ungil tilechang el tekingel. Ke mo kmal mesulang. Saul e kole, ng diak metik kora. Tia olsechelel, tia olsechelel. Oi, sa el a kultur er kau Ngirmang, kau mo medulang e bom rongesii tia kid el, kom bom mengoiu er sel buk er a Deuteronomy. Ng mla mo merek a okoua el rak el uaisei el lolekoi er ngii a former President Johnson Toribiong. Kid er chelechang a mo soiseb er a Promised Land. Aika digital residency er kid me a kuk dosiik a ngodech el rolel a olsiseb a udoud. Engdi oumesingd er kid a mla mo omedakt. E mla mo uase ng diak, kede medakt el mo er sel Promised Land el a rechad er ngii a mo klobedengir e mesisiich. Ng di kid a oumerang er a Dios el uase a rokui el tekoi a ngar er a chimal a Dios. Me kid a kmal mo, kede mo melasem el control a airline me a ngerang me a ngerang. Ng di hal, a Dios a uase a pandemic, a omuchel el pandemic, e merael el mo hit er a peak, e obult el mo endemic. Me a lsekum kede di ollechel er sel kuk di uldesued, e ngak a kmal mengull er tirka el obekuk. Ak mengull er tir, ng di kuk uase, ka bo monguiu er sel babier er a Deuteronomy, e bo m-understand el uase, omko ng mo klou a rengud, e mo mesisiich a klaumerang er kid, e kede oibekii tiang. Tia mo merek. Tia kmal mo merek. E a lobreathe er tia el beluu er a Belau ng mo mesisiich a bedengir er kemiu el ngalek me a rechad el mo COVID. E mo change a lifestyle er kemiu, mo diak mo lam, e mo kerang, e ng ko mo mesisiich a bedengiu, ng diak de mad er ngii. A remad er ngii, tirke el ngar er ngii a rektir already. Le te kuk mle smecher er a ngodech el tekoi. E mo smecher. Me ak di olengit el uase, ngak a diak kubetok er tirka el teru el rubak. Ng di soak a bo mesisiich a klaumerang er kid, a rechad er a Belau. Kid a oibekii tiang kung, ka di mo ngii el erung e del Sunday, mo merek. Ng di, kom ousubes er kemam e, mousubes a techereng. Oi, ngka, oi. Tirke el medengelii a Neberdai el Jonas, ngka ikid a siasing er ngii, ng diak a leduchulel, becherei kuk soal uaisei kuk mo melach er kid, ng di, ng diak, mo er a rengmiu, a locha mo, me a dengar rengmiu a mo orrenges aikang. Le ng a meringel tekoi, a meringel omesodel. E te kuk ngii kemam el ngar er a oliuid a tekoi, kemam el ngar er a media, me a news, a olsechelel aikang. Kemam a olsechelel a mondai. Me tia el uldesuel a ngka el redil el dengchokl er a bita er ngak a dirrek el reflect er a rebebil er kid el omdasu el uaisei. Me a uchul me ng kuk mo ikang, me ng kirel, ko kid el smodii el mo er ngii el uase tia kid a kuk point er ngak me a kuk uase ng uaisei kid. Ke mellomes me aika, ng di kuk ngar er ngii a teletelel e tirka el chad el oltobed aika el tekoi. Tirka el obekul Belau, me tirka el toktang, me aika el mla melekoi er kid, me kid a dirrek el ngar er ngii a lodengei. E ngar er ngii a base er ngii, ngar er ngii a rikuts er tir, ngar er ngii a lodengei el mla omes e mla kiei el betok el rak er kid. Me tirka el toktang me a uchul a kmo se, ng kired el mo nguu a, me aika omes er ngii el uasei. Ng diak, kemam el chad er a news el chad er a chais, a uasei, ng diak, tia, ng mla mo kired le ng betok el chad. Me a uchul ak melekoi er kau el uasei, ungil dirrek el denguu a poll el mo er tia el beluu el uasei, te tela el chad a kongei, e alii kid a kmal di melekoi er a di tia el skoki el me soiseb me a lechub e ng diak. Er a di tela el klebesei. A kumes er kau ke mo meribas el mo, kuk mo melekoi a bebil er a tekoi me a rakt me a, el mo kuk melai er a rechad er a Belau el security, diak. Ng diak de kora tila. Kid a kmal di, kede osmerii tiang, e ngera sebechel el mekedmokl. Ngera specific. E tirka kid a rubekul Belau sel babilngir, ngak a meluches a tekoi er a Merikel. E melekoi a tekoi er a Merikel. Me a kumes sel ta er a kot el ungil babier el mla kuk kisak, mla tuobed el kmal delodau, kmal omdebades el uasei ngera kirel el mekedmokl. Mekedmokl. Me a rubekul Belau a diak loruul a ureor. Me kid me ng diak doruul a ureor. Me a rechad, ng di ngar er ngii a meruul a ureor el omtechei er kid, me aika, me a uchul e se me aika el uldasu el totobed el mo sebechir el mei el kedmeklii tia el secher el ngar er a. Ng di, Ngirmang, ng di soad el ouchais a ua Irene, e me ng mo medengei a teletelel a tekoi a doruul a rechad. E le ngak a uleltobed er sel news er a president, el Ngirmang a mle send er sel text message er ngii el mle question er a president er a deruchellel me a nger er ngii el kirel sel babilngir a rubekul Belau. Me ng mle answer, ng ulenger er sel question a Ngirmang. Me a kuk er a ultebedii sel news e ng liluut el print er ngii er a Tia Belau er a elii. Me a kumes er ngii e Ngirmang e ng dimlak a kmo ng locha ng kirel ngar er ngii a ungil rolel a president er a beluu er a Belau a hensi er a uaisei el babier. Ng diak el bo lokiu a uai tia le ng ua lochotii a diak lomengull el mo er a rubekul Belau. Aikang a ngar er ngii a teletelel el mo lmuut er a government er a democracy, Irene, me ng ngar er ngii. Ng di teletelel a babier el omeruul me omhensi er a babier, e ng ngar er ngii a omengull el mo er a chad el ngar er a deruchall. Anywhere in the world, omengull er a siukang, omengull er a democratic system me a communist government me ng ngar er ngii a omengull er ngii. Ng diak mtobed er a simbung el okiu a Ngirmang e monger er a rubekul Belau. Me ng diak dodengei el kmo se tiang, tirke el advisor er ngii a diak lungil advice er ngii. Le ngka el president a kirel el liliuekl er a advisors er ngii er aika kid el bek el rolel a ungil tekoi el doruul. Me ngak a telkib el disturb er sel answer er ngii, even though ak ultebedii, ng di kuk omes er ngii Ngirmang el kmo ng dimlak a chad el advice er ngii el ngar er a obis er ngii el kmo ng mekerang el respond el mo er sel letter er a rubekul Belau el diak lokiu sel text. Ngak uaisei kuk di mle opinion er ngak, me ak ngiluu a tekingel, a tekingel el teru me a kuleltobed, ng di kuk ngak e ng dimlak lungil. Ng diak, ngak a kuk rolel a tekoi a kmo se ng bleketakl a uldesuel. Ng di el uase, ng diak el necessary lockdown. Me ko kumes er kau, ko ngar sei kid el uldasu, it's okay, it's okay. Sei ka kid me ka kid me ka kid a uchul. It's okay. Ng di sel teletael a deliver tia el respond er ngii, sei kid a kora di omes er ngii el kmo ng kuk ngar er ngii a rechad el ngar er a obis, tia obis er a president. Ng mle kirel el uase official. Ng kirel ngar er ngii a official, ngar er a letterhead er ngii me a tekingel el mo er ngii. A lsekum ng orrenges er chelechang, bo mluchesii official e klou a ultutelel el tekoi, a tirka el merreder er kid a lebo el kldibel, e smerii a chesimer, oi, tia kid el tekoi, le tia oberaod el tekoi. A rechad er a Olbiil er a Kelulau me a president, di tiltang me a rubekul Belau, di tia kid e lak el open, e smerii a chesimer e bo el kautoketok, me whatever, kau mondai el mo el mong e oterekeklii tiang, le kid a mengiil. E a ta er a kmal kuk rolel a teletelel a otobedii a tekoi, ak kmal olengit er tirka el ngar er a government me a president me a rechad el uasei bo el bleketakl el di chimo el chad el toktang a mesaod er tia el tekoi er a rak, sel bo el tekoi er a rak, e kuk chimo el chad ngike el mo mesaod er tia el teletelel a taem a omelai a klalo me a klekedall me a remouror me a ngar er ngii a mesaod. E merekong el bo el, e tir bo el kldibel, bo el kasoes, sel otereklii a kmal tekoi se tia kid. Aika kid a tekoi me a rubekul Belau me aika kid a tekoi el mla mei, e ng di tia kid a bo dobang. E ng diak me denguu ngka el mo last caller e di bo lemerek e mo mesung. Oi. Ng ngar er ngii a next el talk show el obengkii a Red Cross. Oi. Okay, me a ungil tutau, ko le ngar er a air. Oi, me a ungil tutau e Mudelong, kau me a chelecha el teru el me te ko kede el chad el ngar er a. Sel domes er kemiu e kom kora oteklid el mo er a ungil e kuk oteklid el mo er a mekngit. E sel soak el dmu er ngii el aikid el redil el caller el uase sekum ke mengetmokl er a blim e betok a rengelekem, e diak el sebechem el kudmeklii a blim, e ng kirem el osmerii a chesmerel a blim, e kmu er a rengelekem me te ngar er a outside e ko kudmeklii a blim er a uchei er a beltuul. Diak el sebechel el di blok a tuangel me longid el belut a rengelekem er a chelsel el ko ke mengetmokl er ngii. Le ng diak el sebechel el tekoi. Bai bo becherei me lak di el bias a tekoi, e mdu er ngii bo lorrenges a tekoi. Ng diak lolsobechakl er a president, le kid a di medengei el uasei ng di mle kot e ngititerir a reminister er ngii el tirke el di mekekerei el ngalek. El belkul a kmo el uasei sel ledu el mo ngerang, e te mo kmo el mo ngerang. Ng diak a sebechir sel klautitekang er ngii. Le kede omes er tir sel ngar er a talk show. Ng diak a sebechir el kmo el mo ngerang a Minister Charles, le Charles a klou el chad. Me a uchul me tirke el minister er ngii a di under Saiang er ngii, sel ledu el uasei, mstop, e kom stop. E te diak modengelii ngka el president, e ng di ngak a kmal ungil medengelii el chad. Kom kmal mesulang. Kom kmal mesaul er a kuk di el uldesuem. E bo kmal mesulang el teru. Oi, me a dal uaisei de, Ke mengesimer, me e kureng a suliu el mlo sebechiu el kuk dedak me tirke el urrenges, me tirke el ak medengei a kakerous a uldasu, le ng tiang a kmal oberaod el meringel tekoi. Me ngka el ta er ngak el ngar tiang a kuk ngodech a uldesuel. Me ng di nguu el tebedii e ngka a kuk ngar sel beches el rol el kuk mera er sei kid el llemeltel a rechad el otebedii a uldesuel, e kakerous, even a lotebedii a uldesuel el kirel a rubekul Belau. Me ng uaisei e ng di tia kid a beches el beluulechad el ngar er ngii. E kired el mo bleketakl el open el otobed a uldasu. Te kuk ngii kemam el ngar er tia kid el otebedel me a oidel a tekoi el mo er a beluu. A dirrek el ng aki kmal mo betok el tekoi me ng mo er a rengmam sel bebil er a taem. Me ua kid el program me ng mo er ngii a oberaod el tekoi me a meringel tekoi e ng di klou a ultutelel. Ng bai ungil a lsebechel el tuobed a uldasu. El tobedii a uldasu me domdasu er ngii, er a domart er kid e domo lak, di meruul chised, aikang e uchul, e a lechub e oumel a rengud el sal kmal mekngit a uldesued me kuk bo dorullii a mo ngerang el metemall. Me a beluu a, tia kid el mimokl el beluu a tia kid a chimo er a tekoi el kmal kired el smisichii, le tia a uchetemel a mimokl el government. A llemelted el mo medengei a tekoi er a beluad me a government er kid, e otobed a uldesued. E sel metemall tia kid, e a beluu a mla metemall. Me ng uaisei. Kede mo kaungeroel el nguu bek el blil, bebil er a taem, e kede mo kaungeroel a chedam me a chedil, me kid me a rechad, mo kaungeroel, e ng di kede lmuut el mo sumechii. Mo uchul e sebechel el mo tuobed a klemerang me a llemalt me a, e mo uchul mo, me a bltikerreng a duubech, le ng mo sebeched el mo otireklii a ungil tekoi e mera el tekoi. Ultuil er a ikel klaodengei er kid me a omesaod er kid. Me ak di nguu tia el me, tia el me kmal di olengit er a rechad er a government. Te kuk ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau el tekoi a di lmuk, me a rechad er a Olbiil er a Ngerachel, le ng doste mo a president me a rechedal a mo er a oloechel, omesaod, ng di mera er ngii a rechad er a Olbiil er a Kelulau a ua tia klisiich er a government er a Belau. Kmal kirir el tirka el uasei ng kirir el mo remuul a llach, kirir el remuul a policy, kirir el remuul a tekoi el kirir a tiang, e kasoes e mo uldesuir a rechad, e tobed, e tir me a president a dongedmak e merekong. Terrekokl a tekoi me ng sebeched el mo oltirakl. Ng di chimo el tekoi a ouchais er kemiu a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a president. Rechad er a beluu, a majority er a rechad er a beluu a sebechek el dengchokl er tiang, e kmu er kemiu el uasei te oldubech er tia el se mechesmerii tia el flight, e de kedmeklid. Sei kid a, e mekesai, oldubech a sebechir e ika el skoki. Kede a di eru el flight er a sel ta el Sunday. A se, tela el flight, tela el udoud a me soiseb el olab el mei, ng diak. Kekerei el udoud a lsekum ng ngar er ngii. Me ng, me bo de kedmeklii sei kid, me ak kmal olengit er kemiu. E tia uldesuir ngak a sebechek el uasei ng uldesuir a rubdois el chad. Ngak a kmal mesulang e. Me a next week. Have a good weekend. Di a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Belau a di kesed er a remechuodel, mla er a Rubak el Dios.